teen veel väga kiire videot näidata seda mäeasja, kui ennem ei näinud. Sinu vastas on üks mägi, mille nime ma ei tea, aga tal on kindlasti nimi. Ja siis see kuulus Matterhorn. Ta on näha ikka. Nii. Ma tulin, nagu ikka. Ja sinna ma lähen. See on nüüd mägi või ole, mina ka ei tea. Aha. Ja nii ta on. Väidab, et sinna 2007 või ma ei tea mitme saja peale mul on 40 minutit ja siis saab seal üleval siis mingi 9 kilti lihtsalt niimoodi mõõda seda kahe poolest kõrgust liigutud järgimisse linna, kust ma saan mingi asja kalla lasta mingi rongiga ja ongi. Näed, vaata mis teeb. Tuli must ennem üles mööda. Ütleme, et mitte väga palju kiirem kui jala käia. Ja natuke siiski ja näed, nüüd laseb alla.